Rupiah runtuh, apa dah jadi dekat Indonesia sekarang? Ramai rakyat Indonesia panik sebab nilai duit Indonesia itu rupiah jatuh teruk berbanding dolar Amerika. Sekarang Rupiah jatuh teruk, rakyat Indonesia mula panik dan ramai sekarang bandingkan dengan ringgit Malaysia yang makin stabil. Tapi persoalannya, adakah ini petanda ekonomi Indonesia sedang tenat atau sebenarnya cuma kesan tekanan ekonomi dunia? Dan kenapa pelabur besar sekarang berebut simpan dolar Amerika? Dalam video ini kita bongkar apa sebenarnya yang sedang berlaku kepada rupiah dan kenapa seluruh Asia sedang terasa tempiasnya. Selamat datang di Sugi Rasta Channel. Mari kita mulai videonya dari sekarang. Hai Publikers, tahukah kamu, banyak yang membanggakan ringgit Malaysia karena dianggap lebih kuat dibanding rupiah terhadap dolar Amerika. Tapi apakah nilai tukar saja cukup untuk menentukan kekuatan sebuah negara? Faktanya tidak sesederhana itu. Jepang punya yen yang nilainya jauh lebih rendah dari dolar, Korea Selatan juga begitu, tapi ekonomi dan industrinya tetap kuat di dunia. Rupiah memang mengalami tekanan terhadap dolar, namun Indonesia memiliki pasar domestik yang sangat besar, sumber daya alam melimpah, dan pertumbuhan industri yang terus berkembang. Investor dunia tetap masuk ke Indonesia karena melihat potensi jangka panjang yang besar. Sementara Malaysia memang diuntungkan dengan mata uang yang lebih stabil, tetapi ekonominya jauh lebih kecil dan sangat bergantung pada ekspor tertentu. Indonesia justru punya kekuatan pada jumlah penduduk, konsumsi dalam negeri, serta proyek industrialisasi besar seperti hilirisasi nikel dan pembangunan infrastruktur. Jadi kekuatan negara bukan hanya soal siapa mata uangnya lebih tinggi terhadap dolar, tapi siapa yang punya daya tahan ekonomi dan masa depan lebih besar. Tak ada kekhawatiran defisit segala macam Pak. Ini kan udah jauh banget dari asumsi. Sebenarnya kasihan juga tengok Pak Purbaya ini ya. Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan yang dulu, dia bijak. Dia mungkin dah boleh membaca keadaan ekonomi Indonesia ke depan bagaimana ya. Keadaan rupiah bagaimana. Lalu diserahkanlah kekuasaannya ke Pak Purbaya. Digantikan oleh Pak Purbaya posisinya Menteri Keuangan. Bagaimana mungkin ya dalam masa 1 tahun Pak Purbaya ini bisa memperbaiki ekonomi Indonesia yang dah memang kusut seperti benang yang dah kusut ya. Dan lagian kita tengok, saya melihat ya, keadaan Pak Purbaya sekarang ini tertekan, nggak seperti awal-awal kemunculan beliau yang optimis ya. Memang prihatin juga aku tengok Pak Purbaya ini. Semoga Pak Purbaya kuat lah. Nilai mata wang rupiah Indonesia menjunam ke paras terendah dalam sejarah, melepasi 17,500 rupiah bagi setiap $1 Amerika Syarikat pada Selasa. Penyusutan itu berlaku ketika mata wang negara-negara Asia sedang pesat membangun terus tertekan susulan konflik yang berpanjangan di Asia Barat yang menyebabkan harga minyak kekal tinggi. Selain rupiah, peso Filipina turut merosot 0.8% sekaligus mencatatkan kejatuhan untuk 3 sesi dagangan berturut-turut. Sejak konflik di Asia Barat tercetus pada penghujung Februari lalu, rupiah susut hampir 7%, manakala peso Filipina merosot hampir 5%. Penganalisis kadar mata wang MUFG Lloyd Chan berkata, Indonesia kini berdepan tekanan berterusan susulan gangguan bekalan tenaga dan risiko kekurangan bahan api. Dalam perkembangan sama, indeks saham utama Indonesia jatuh sehingga 1.5% ke paras terendah sejak Jun tahun lalu. Di India pula, rupi turut mencatat paras terendah baru berikutan kebimbangan terhadap harga minyak mentah yang dijangka kekal tinggi. Bagaimanapun, pasaran saham Taiwan meningkat ke paras tertinggi baru, manakala indeks penanda aras Malaysia naik 0.4% menjelang pengumuman data pertumbuhan ekonomi suku pertama negara Jumaat ini. rupiah runtuh, apa dah jadi dekat Indonesia sekarang? Ramai rakyat Indonesia panik sebab nilai duit Indonesia itu rupiah jatuh teruk berbanding dolar Amerika. Sekarang untuk dapatkan $1 Amerika, rakyat Indonesia perlu tukar lebih kurang RM17,000. Ini antara paras paling lemah dalam sejarah moden Indonesia. Tapi kenapa benda ni jadi? Nak mudah faham macam ni, bayangkan duit rupiah tu macam barang dekat kedai. Kalau ramai orang nak jual rupiah tapi tak ramai nak beli, nilai dia akan jatuh.
Sekarang banyak pelabur besar dunia sedang keluarkan duit mereka daripada Indonesia dan tukarkan kepada dolar Amerika. Sebab mereka takut ekonomi dunia jadi semakin teruk. Tambahan pula, sekarang dunia tengah risau tentang perang dan ketegangan dunia. Bila dunia takut, pelabur besar biasanya akan lari simpan duit dalam dolar Amerika sebab mereka anggap dolar lebih selamat. Bila semua orang berebut beli dolar, dolar jadi makin kuat dan mata wang negara lain seperti rupiah jadi makin lemah. Tapi menariknya, dalam masa rupiah sedang jatuh, ringgit Malaysia pula menjadi antara mata wang paling stabil dan terbaik prestasinya di Asia sekarang. Ini sebab ramai pelabur nampak ekonomi Malaysia sekarang lebih stabil, harga komoditi seperti minyak sawit dan petroleum masih membantu dan Bank Negara Malaysia juga dilihat semakin terkawal dalam mengurus ekonomi negara. Sebab itu kita nampak perbezaan besar sekarang. Indonesia sangat sedang bergelut mempertahankan rupiah, manakala ringgit Malaysia pula masih bertahan dengan lebih stabil. Bila rupiah lemah, barang import jadi lebih mahal. Contohnya telefon, minyak, barang elektronik dan barang dari luar negara. Kalau keadaan ini jadi lebih serius, kos hidup rakyat Indonesia juga boleh meningkat. Tapi ada satu lagi benda penting. Bank Indonesia sekarang sedang cuba selamatkan rupiah. Mereka gunakan simpanan dolar negara untuk cuba stabilkan mata wang mereka. Maksudnya, kerajaan Indonesia sekarang memang sedang berlawan dengan pasaran kewangan dunia. Ramai orang mula bandingkan keadaan ini dengan krisis ekonomi Asia tahun 1998. Tapi setakat ini, pakar ekonomi kata Indonesia masih belum sampai tahap krisis seperti dulu. Sebab sistem bank negara sekarang lebih kuat berbanding tahun 1998. Cuma sekarang market memang sedang tegang dan dunia sedang memperhati adakah rupiah akan jatuh lebih teruk atau Indonesia berjaya stabilkan semula mata wang mereka dan adakah ringgit Malaysia mampu terus kekal antara mata wang terbaik di Asia selepas ini. Untuk tahu lebih banyak penerangan ekonomi dan juga pasaran kewangan, jangan lupa follow Intari.my. Tentu saja pemerintah Indonesia dan Bank Indonesia tidak tinggal diam melihat pergerakan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika. Berbagai strategi terus disiapkan, mulai dari menjaga cadangan devisa, memperkuat investasi, meningkatkan ekspor, hingga memperluas penggunaan transaksi mata uang lokal dengan negara mitra dagang. Indonesia juga masih memiliki fondasi ekonomi yang cukup kuat. Di tengah tekanan global, perang dagang, hingga ketidakpastian ekonomi dunia, pertumbuhan ekonomi Indonesia tetap mampu bertahan di atas 5%. Angka ini bahkan lebih tinggi dibanding banyak negara lain yang justru mengalami perlambatan ekonomi. Kekuatan Indonesia ada pada pasar domestik yang besar, konsumsi masyarakat yang tetap tinggi, serta pembangunan industri dan infrastruktur yang terus berjalan. Hilirisasi sumber daya alam juga mulai memberikan dampak besar bagi pemasukan negara dan penciptaan lapangan kerja. Karena itu, tekanan terhadap rupiah bukan berarti Indonesia lemah. Justru ini menjadi tantangan yang sedang dihadapi sambil terus memperkuat ekonomi nasional agar ke depan nilai tukar rupiah bisa semakin stabil dan kompetitif di mata dunia. Alhamdulillahirrabbilalamin. Akhirnya kita sudah bersama-sama menyaksikan, menyimak dan juga mendengarkan sebuah video yang sangat-sangat menarik sekali untuk kita dengarkan. Dan kali ini saya akan mengomentari video yang sudah kita saksikan bersama. Rupiah jatuh, ringgit pula nampak makin stabil. Tapi betulkah nilai mata wang semata-mata boleh tentukan kuat atau lemahnya sesebuah negara? Ramai sekarang panik bila tengok rupiah Indonesia terus susut berbanding dolar Amerika. Ada yang terus bandingkan dengan Malaysia dan kata ekonomi Indonesia makin lemah. Tapi kalau kita faham ekonomi dunia, cerita dia sebenarnya jauh lebih besar daripada sekedar angka tukaran duit. Negara seperti Jepun dan Korea Selatan pun mata wang mereka rendah berbanding dolar. Tapi industri dan ekonomi mereka tetap antara yang paling kuat di dunia. Antara yang paling kuat di dunia, guys. Indonesia pula walaupun rupiah sedang tertekan, mereka masih ada kekuatan besar dari segi jumlah penduduk, pasaran domestik yang luas, sumber alam yang banyak, dan proyek megah seperti hilirisasi nikel serta pembangunan infrastruktur. Memang sekarang Indonesia sedang diuji. Pelabur dunia banyak tarik keluar duit dan simpan dalam dolar sebab takut ketegangan dunia. Perang dan keadaan ekonomi global yang tak menentu.
Bila semua orang berebut beli dolar, otomatis dolar makin kuat dan mata uang Asia termasuk rupiah jadi melemah. Tapi jangan lupa, Malaysia pun cabaran tersendiri. Walaupun ringgit sekarang dilihat lebih stabil, ekonomi Malaysia jauh lebih kecil dan banyak bergantung kepada ekspor tertentu seperti petroleum dan minyak sawit. Jadi kedua-dua negara sebenarnya ada kekuatan dan resiko masing-masing. Yang penting sekarang Bank Indonesia dan kerajaan mereka masih berusaha stabilkan keadaan. Simpanan dolar digunakan, pelaburan diperkukuhkan, dan ekspor terus dipacu. Setakat ini, pakar ekonomi pun masih kata keadaan belum sampai tahap krisis seperti tahun 1998. Sebab sistem keuangan Indonesia hari ini jauh lebih kuat. Kesimpulannya, kekuatan negara bukan sekadar siapa paling uang lebih tinggi. Yang lebih penting ialah daya tahan ekonomi, peluang masa depan, kestabilan politik dan kemampuan rakyat, serta industri untuk terus berkembang. Apa pendapat korang? Adakah rupiah akan kembali kuat? Atau ringgit Malaysia akan terus jadi antara mata uang terbaik di Asia? Tulis pandangan korang dekat ruangan komen. Kalau suka nonton konten ekonomi, isu semasa, dan perbandingan negara macam nih, jangan lupa like, share, dan subscribe untuk lebih banyak video menarik selepas ini. Mohon maaf apabila banyak sekali kekurangan dan kekhilafan. Mari kita berdiskusi di kolom komentar. Dan akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.